sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Hello kadakayo amin, gagayyem. Kumustakayon? Sapay koma ta addakayo iti nasayaat a kasasaad kabayatan ti inkay panagdengdengngeg ditoy programatayo. Kas iti sigud, makablaawankayo amin nga awan ti labasna. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen kadakayo ti maysa pay a compilation dagiti napalpalabas a dramatayo. Ngem sakbayna, kayatko man pay nga idanon ti naimpusoan a panagyamanko amin kadakayo gapu iti kanayon nga inkay panagdengdengngeg ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Sapay koma ta agtultuloy ti inkay panangsuporta ket dikayto mauma a dumngeg kadagiti sumarsaruno pay nga uploadtayo. Intay ngaruden denggen dagiti compilation. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Kumustakayo amin? Adtoy manen ti pagayamyo a mangkabkablaaw kadakayo iti naragsak ken nabendision nga aldaw. Namnamaenmi ti kaaddayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti inkay panagdengdengngeg ditoy programatayo. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Presi, manipud probinsia ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak. Awanen ti birokek pay gapu ta adda aminen kenkuana ti nasayaat a galad ti maysa a lalaki. Isuna laeng ta adda maysa a banag a pagsidsiddaawak. Rugiak ngaruden ti agsalaysay. Apay a kasta ti langam, baket? Kasla adda nagdagsen a parikutmo. Saan laeng a kasla. Talaga nga adda nadagsen a parikutko, Randy. Ha? Kayatmo kadi a maammuan no ania ti parikutko? Baket? Adtoy. Daytoy ti parikutko, Randy. Ala, mingmingam a naimbag. Ha? Ania ti? Tunggal agusarak iti pregnancy test, kanayon a negative ti resultna. Iti kaanoman, saan a makuna a pamilia ti panagdennata, gapu ta awan met ngarud anakta. Baket? Saan koma met a kasta ti ibagam a? Ania ngarud ti kayatmo a mangngeg manipud kaniak? Maragsakanak iti kastoy? Mano metten a tawen ti naglabas manipud nagkallaysata. Ngem agingga ita, dinak latta maikkan iti anak. Ibagak daytoy kenka tapno ammom. Kasta unay a babawik a nakiasawa kenka, Randy. Presi! Ay, nainsan, saan a rumbeng a pagsasawam iti kasta ni lakaymo. Panunotem koma met a masair diay riknana. Ay, diak ngamin malapdan ti pungtotko, insan. Tunggal adda masabatko a kabatchtayo wenno am-ammok, kukuak lattan ti umap-apal. Umap-apal iti ania, insan? Kasano ket adda kibkibinenda nga annakda. Idinto ta siak ket awan. Kinapudnona, saanakon a naragsak iti denna ti asawak. Saanen a talaga, insan. Ay na, dika agsasao iti kasta, insan. Panagkunak ket saan met a nagayatan ni Randy a saankay a maaddaan iti anak. Amin met a nagannak ket dayta ti kalikagumda. Ken maysa, amangan no talaga nga awan pay nabukelyo. Ay, diakon ammo ti aramidek, insan. Ti kunam ketdi, talaga a lupes ti asawak. Isu a dinak maipaayan iti anak. Ay, kasla diakon maanusan ti kastoy a panagbiag, Teresa. Sinaaksan a talaga ni Randy. Napan ni Randy idiay balay idi naminsan nga aldaw. Ania ti inaramidna idiay, Nanang? Awan met. Immay la nakisarsarita ken ni tatangmo. Kasla nadlawko ti kinalidayna. Apay, adda kadi parikutyo? Awan met, Nanang. Apay, adda kadi imbagana kadakayo? Awan met ketdi. Ngem amangan kunak no adda parikutyo. Isu nga immayak ditoy balayyo. No maminsan, adda met saanmi a pagkinkinnaawatan, Nanang. Ngem maurnosmi met a dagus. Nasayaat met ngarud no kasta, anakko. No adda man ti saanyo a pagkinnaawatan, pagsaritaanyo a dagus. Saanyo a baybay-an a dumakkel. Iti kasta, naragsak latta ti panagdennayo. Wen kadi, Nanang, awan rumbeng a pagdanaganyo. Ken maysa, biagmi daytoy nga agassawa. Addakamin iti husto a tawen. Kabaelanmin a sulbaren a dakdakami no adda man saanmi a pagkinkinnaawatan, Nanang. Presi, itayka pay laeng a palpaliiwen. Nakaisemka met a mangkitkita iti cellphone mo. Ket, ania koma ita no agis-isemak a mangkitkita iti cellphone ko? Adda problemam? Ay, kua. Awan met ketdi, baket. Salsaludsodek laeng met. Asino aya ti kachat-chat mo? Itay pay ngamin a mangmangngegko ti ringtone ti messenger mo. No asino man ti kachat-chat ko, awan bibiangmo. No kayatmo, mangsapulka met iti kachat mo. Awan parikut kaniak, Randy. Presi? Nalawag met siguro ti nangngegmo, Randy. Ay, unayka metten, baket. Dinak disturbuen ta busy-ak. Naawatam? Adun sa ketdi ti kachat mo a, insan. Itay pay nga agun-uni ti messenger mo a. Asino aya ti kachat-chat mo? Ken itayka pay nga isem nga isem. Ni kadi bayaw dayta? Eh? Ni, asino dayta, kunak? Ibagak kenka, insan, ngem dimo koma ibagbaga iti sabali, wen? Ha? Malagipmo kadi pay ni Oliver? Ti sigud a kaayan-ayatko idi addatayo pay laeng iti kolehio. Ni Oliver, kunam? Diay kadi lumakayen a baknang? Sika met, insan. Saan met nga isu ti lakay. 10 laeng met a tawen ti inaunaanna kaniak. Oh, apay daydiay? Dimo ibaga nga isu ti kachat-chat mo, insan. Wen, ket no mabalin la koma nga isubli ti napalabas, isu la koman ti nakikallaysaak. Saan ket a ni Randy. Ay, no ammok la koma a dinak met la gayam maikkan iti anak, diak la koman immannugot a paikallaysa kenkuana. Ania? Ay, unaykan. Ania kadin dagita nga ibagbagam, Presi? Pudno ti ibagbagak, insan Teresa. Ket ammom kadi, single pay laeng ni Oliver nga agingga ita. Pampanunotek nga amangan no dakami ti naikari para iti tunggal maysa. Saan ket a ni Randy. Ay sus! Apay, dika mabuteng kadagita nga ibagbagam, insan? Uray pagbalibaliktadem ti lubong, ni Randy latta ti asawam, gapu ta isu ket ngarud ti nangikallaysa kenka. Laglagipem nga adda sinapataanyo, insan. Nagkallaysakami, ngem saanak met a naragsak iti dennana. Ken maysa, no dayta laeng kallaysami, adda met solusionna. Presi! Hello, honey. Hello, honey. Kumusta ngay ti nagmalemmo? Kastoy, makabannog met ti agtrabaho. Ngem maikkat amin a bannogko tunggal mangngegko ti bosesmo. Talaga? Sika talaga. Awan latta nagbaliwan ti kinalailom kaniak. Iti kaanoman, saanto nga agbaliw ti kinalailok kenka, honey. Promise. Oh, agyamanak unay no kasta, Presi. Awan gayam. Kasanon ti nagsaritaanda? Kaanoka nga umay ditoy Manila? Dika madanagan, honey. Diak pulos malipatan dayta a nagsaritaanta. Kinapudnona, nag-file-akon iti resignation letter-ko iti trabahok. Isu nga iti kabiitan a panawen, agdennatan, honey. Agyamanak, honey. O, sige, ipakaammom latta ngarud no kaano ti umaymo ditoy, ta sabatenka idiay terminal. Okay, honey. Sige, ta adu pay ti aramidek, honey. Umawagakto manen. Bye! Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanennak, Randy. Ngem saankan nga ay-ayaten. Baket? Ania kadin dayta nga ibagbagam? Nalawag met ti imbagak kenka. Saankan nga ay-ayaten. Iti kaanoman, saanen a maisubli ti sigud a pammateg ken panagayatko kenka. Presi. Pumanawak, ta kayatko a sapulan ti pudno a ragsakko. Saan. Dimo koma met aramiden ti kastoy kaniak. Pangaasim, baket. Ipakpakawanak kenka. Saanmon a namnamaen a sublianka pay. Ngamin, manipud nagkallaysata, diak pulos narikna ti pudno a ragsak iti panagdennata. Idi nagkallaysata, nagkinnarita nga iti rigat ken nam-ay, agtinnulongta. Diak met nagayatan ti kastoy a saanka a naikkan iti anak. Dinak koma met panawan, baket. Pangaasim. Basta panawannak latta kadi a kasta. Aniaka metten? Agasawata, Presi. Dayta koma ti laglagipem. Pasensiakan. Ngem dinakon maallukoy pay. Namimpinsanen a napukaw ti panagayatko kenka. Naawatam. Laklak ketdin no agingga laengen iti arapaap ti panagdennata, honey. Saan laeng nga arapaap, honey. Addaakon. Agkaduatan. Ket iti kaanoman, saankanto a panawan. Oh, agyamanak no kasta, honey. No idi kolehiotayo, ket nag-break ta gapu ken ni Randy, saanen a mapasamak ita. Diakon itulok a mapasamak manen dayta kadata. Nga uray in-inawnak iti 10 a tawen? Awan parikut iti dayta. Di met kunada a nasamsam-it nga agayat ti in-inaona? Ay, karuana. Kinapudnona, pagbabbabawiak ti pannakikallaysak ken ni Randy. No ammok la koma a kastoy gayam ti biagko kenkuana, saanak la koman nga immanugot idi. Ala, saanmo a panunoten dayta, honey. Ti napateg ket nagayan-ayat ta ita. Kinapudnona, saanakon a nakiayan-ayat pay iti sabali manipud nag-break ta. Isu nga ita ta nagsinnublianta, diakon itulok nga agsinata manen. Uray siak met a, Oliver, honey. Namnamaem nga agbiagka a kas maysa a donya iti dennak, Presi, honey. Adda umaw-awag. New number man. Asino ngata daytoy? Sungbatak. Hello? Hello, Presi. Nasayaat ta sinungbatam ti awagko. Masapul pay gayam a baro a numero ti umawag samo sungbatan. Idi kalman pay nga umaw-awagak kenka, ngem pulos a dika simmungbat. Nanang? Ania kadin dayta nga ar-aramidem? Agpanunotka kadi a panunotem koma met ti asawam? No aniaman ti parikutyo, pagsaritaanyo iti nasayaat. Saan a kasta? Nanang, kas iti kanayonko nga ibaga, saanakon a naragsak iti denna ni Randy. Gapu kadi ta addan sabali a lalaki iti biagmo? Ha? Pangngaasim, agawidka koman. Awan ti nasayaat nga itden ti kasta nga ar-aramidem. Iti kaanoman, saankanto nga agbalin a naragsak gapu ta adda tao a masaksaktan gapu iti aramidmo. Itayka pay a palpaliiwen, honey. Apay a kasla saanka a makaidna? Adda kadi parikutmo? Ha? Ay, kua, honey. Awan. Awan parikutko. Adda la pampanunotek. Ibagam koma kaniak. Iti kasta, matulonganka no aniaman dayta. Mabalin kadi nga agkulibekka latan, Presi? No aniaman ti parikutko, awan maitulongmo. Naawatam? Oliver. No awanen ti dadduma nga ibagam, mapankan iti siled. Dinak kasarsarita. Adu ti pampanunotek, maysa laeng koma ti sao. Pangngaasim ta agtungpalka no dimo kayat a madisuenka. Ah! Annay ko! Apay a tinungpanak metten, Oliver? Oh. Ania kadi ti basolko kenka? Ha! Dimon saludsoden la ania ti basolmo kaniak, ha? Ngamin, sika a mismo ti basol. Ania? Maysaka a malas a dimteng iti biagko. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Ania kadi ti inaramidko kenka a dimo nagustuan? Pumanawka ditoy sangoanak, a, ta amangan no agsibbut ti panagkita ket ania pay ti maaramidko kenka. Oliver! Nasayaat met ta simmangpetkan, Oliver. Apay, adda ibagam? Wen, honey. Ania dayta? Masikogak. Agduan a bulan. Ania? Masikogka kunam, Presi? Wen, addan anakta, honey. Masiguradom kadi a siak ti ama? Oliver. No ti panagkunam, ket maragsakanak iti dayta nga impadamagmo. Nagpitotka. Ala, pumanawka ditoy sangoanak. Amangan no sika pay ti pangipapasak iti pungtotko. Unayen ti kastoy. Apay a kellaat metten a nagbaliw ti ugali ni Oliver? No kaano pay a masikogak, ket isu metten ti panagbaliwna. Ay, itayka pay la palpaliiwen, balasangka. Agsangsangitka pay. Apay kadi? Dakayo met gayam, Tata. Kinapudnona, kanayonko a mangngeg ti panagap-apayo ken ni Oliver. Ay na, balasangko, ti kasayaatan nga aramidem ita, ket panawamon daydiay a lalaki. Iti ania koma a gapu a panawak ni Oliver, Tata? Apay, dimo kadi ammo a pamilyado ni Oliver? Ania? Ay. Pamilyado kunam, Tata? Ay. Amangan met no nagbiddutkayo laeng. Amangan no sabali nga Oliver ti bagbagayo. Ay na, saanak a nagbiddut, balasangko. Adda asawa ni Oliver. Isuda ti kabayagan a borderko ditoy apartmentko. Pinanawan laeng ti asawana gapu iti kinababairona. Ket dua pay ti annakda. Ania? Apay? Saannak kadi a naibaga kenka dayta? Saan. Saan a pudno dayta, Tata. Sus, Maria Jose. Awan pamilia ni Oliver. Awan. Ulbodka! Awananka iti bain! Ti ammok, napudnoka kaniak, ngem saan met gayam! Ita ta namuamon nga adda asawak. Mabalinmon ti pumanaw, Presi. Ania? No ti panagkunam, ket adda mangseryoso iti kas kenka nga addan asawana, nagbidutka. Ken maysa, kas iti nakunak idi kenka, saanak a sigurado a siak ti ama ti sikogmo. Awananka iti bain a lalaki! Anay. Kalpasan ti amin, kasta ti ibagam kaniak? Apay nga agtungpalka ngay? Sika ketdi ti awan iti bain. Dinak man tungpatungpaen a kasta. Diak kayat a tungpatungpaennak lattan, ah! Ah! No idi pay la koma damo, ket imbagam kaniak nga adda gayamen pamiliam, saanak koma a nagtalek kenka. Ulbodka! Manangalilawka! Ti kunam ketdi, sayetka a babai? Adda la ngaruden asawam, ngem nagbiroka pay laeng iti sabali? Oliver. Pudno met, saan kadi? Ha! Amangan no inton agbalawak, ket siakto metten ti sukatmo. Isu nga ita pay laeng, mabalinmon ti pumanaw. Alaem aminen a kagawaam ket pumanawkan ditoy! Naawatam! Ha? Presi? Nanang. Simmangpetka gayamen. Ket masikogka? Wen, nanang. Ngem dinak kayat a takderan ni Oliver. Diak ammo nga adda gayam pamiliana. Inlimedna kaniak ti amin. Ania? Awanen ti rupak nga iparangko kadakayo. Nangruna iti asawak. Ngem awanen ti sabali a papanak no saan nga agsubli kadakayo. Ay, diak ammo no ania ti ibagak ita kenka, Presi. Diak ammo no maasianak kenka wenno saan. No ammom la koma ti napasamak iti biag ni Randy, kabayatan ti kaawanmo. Ah? Ania ti kayatyo a sawen, nanang? Kumusta ti asawak? Ay, ket adda idiay balayyo, saan a pimmampanaw. Isuna laeng ta inaldaw nga uminum iti arak. Nanang. Managimbubukodka, Presi. Ti bagim laeng ti pinampanunotmo. Pakawanennak koma, nanang. Nagbiddutak. Ti asawam ti rumbeng a pagkiddawam iti pammakawan. Saan a siak. Diak ammo kenka, Presi. Diak ammo no apay a naaramidmo ti kastoy ken ni Randy iti likudan ti kinasingpet ken kinaanusna nga asawa. Nanang. Ha? Presi? Pakawanennak koma, Randy. Masikogka? Wen, ammok a saanakon a maikari kenka. Immayak laeng tapno agkiddaw iti pammakawan. Nagbiddutak. Husto ni Nanang, managimbubukodak. Ti bagik laeng ti pinampanunotko. Presi. Ti ammok ket agbalinak a naragsak iti nagbalin a desisionko. Ngem nagbiddutak. Amin a banag a diak napadasan kenka ket napadasak iti denna ni Oliver. Ammok a nasakit ti inaramidko kenka. Ngem sapay la koma ta dumtengto ti gundaway a mapakawannak. No pammakawan ti kidkiddawam, nabayagen a napakawanka, Presi. Randy. Ammok nga iti kaanoman, diak maipaay ti anak a kalkalikagumam. Isu nga inaklonko ngarud ti panangpanawmo kaniak. Maawatanka no apay a naaramidmo ti kasdiay. Diak sanggasat. Kasta met gayam ti nagbanagam. Ngem uray no kasta, ay-ayatenka latta, Presi. Kas iti inkarik idi nagkalaysata. Iti aniaman a pannubok a dumteng kadata, saanak a basta umibbat. Ilabanko ti ayatko kenka. Randy. Ammok. Ken namnamaekon nga ibaga dagiti tattao a maagak iti panangaklonko manen kenka. iti likudan ti inaramidmo. Ngem kayatko laeng a paneknekan a napudno ti panagayatko kenka. Imbes nga agsinata, urnosenta laeng ti pamiliata. Nakasaganaak a tumakder kas ama ti agbalin nga anakmo, Presi. Naglalaok a bain, babawi ken gura iti mismo a bagik ti nariknak iti daydi a gundaway. Ngem kasta unay a panagyamanko gapu ta inaklonnak latta ni Randy. Uray saan nga isu ti ama ti sikogko ket inaklonna daytoy. Inaklonna ket imbilangna kas pudpudno nga anakna. Nakasingsingpet latta kaniak iti likudan ti panangpanawko idi kenkuana gapu ta dinak ket ngarud maikkan iti anak. Ita, tallo a tawen metten ti ubing ket ni Randy ti makakaadda a mangay-aywan kenkuana. Pagbabbabawiak ti inaramidko kenkuana, ngem diakto pagbabawian ti pannakabukel ti kakaisuna nga anakko. Nga isu ita ti mangpatpatibker iti ayan-ayatmi ken ni Randy. Nga uray ammok nga adda latta met dagiti gundaway a malagipna ti madi nga inaramidko kenkuana. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan, ket sapay koma ta nakaibatiak iti adal ken liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayammo, Presi. Kenka, pagayam Presi. Tunggal maysa kadatayo ket adda makuna a pagkapuyanna. Adda dagiti gundaway nga agbidduttayo. Ngem sapay koma ta ditay aramiden daytoy a rason tapno mangpasakit iti rikna ti sabali a tao. Panunotentayo pay koma a naimbag dagiti agbalin a desisiontayo. Ket aramidentayo koma dagitoy a pagadalan, iti kasta ket ditayton uliten pay. Ket sapay la koma ta saanmo a sayangen ti gundaway nga impaay kenka ti asawam, gapu ta manmano ti lalaki a kas kenkuana. Ala kastan, pagayam Presi, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Marisa, manipud Aritao, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, umuna ti amin, awatem man pay ti nabara a panangkablaawko kadakayo amin a mangbukbukel kadagiti drama a dengdenggenmi kabayatan ti inkam panagin-inana ken panagtrabtrabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay no mapiliyo met nga idrama toy pakasaritaan ti biagko. Kidawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Marisa. Addaan asawa ken dua nga anak. Nakababain man ngem maysaak nga asawa a nakasagana nga agpakamartir para iti ay-ayatek unay nga asawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay. Ala, mangankayo laeng a mangan, annakko. Agbusogkayo, a. Adu ti inlutok a makan. Nabsogakon, Mami. Ngem manganak pay iti spaghetti. Magustuak ngamin unay ti pannakalutona ket. Isu nga uray nabsogakon, manganak pay. Ay, ket wen a, anakko. Adtoy, o. O, sika ngay ayan, iha? Sige, Mami. Kargaam pay ti platok. Kurangko pay. Nagingmas ngamin a talaga ti luto. Siempre, a, nangruna no para kadagiti ipatpategko unay nga annakko. Ay, Mami, ni Daddy ngay? Kaano kadi ti panagawidna? Wen nga agpayso, Mami. Ha? Ay, ikua, diak ammo no kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikumanna iti trabahona. Isu a saan pay laeng a makaawid. Di met inton umay a lawasen ti anniversary-yo ken ni Daddy? Wen, iha. Ken saan laeng a dayta. Kasangay pay ni manongmo. No kasta, Double celebration-to ngarud ti mapasamak. Ha? Ay, ket wen a, iha. Basta la ketdi agawid ditoy diay amayo. Sapay koma ngarud ta agawid ni Daddy iti dayta nga aldaw. Naragragsak ngamin no kompleto. Sige, awagak diay amayo. Ibagak ti panagawidnanto iti dayta nga aldaw. Mami? Sika met gayam, Aldrin, iho. Adda kadi ibagam? Agsangsangitkayo kadi? Ay, saan, iho. Saan. Apay koma met nga agsangitak? Nagsuyaabak la ngamin itay. Isu a pinunasak dagiti matak. Dika aglibak, Mami. Ammok nga adda parikutyo ken ni Daddy. Apay, nagapakayo kadi sakbay a pimmanaw? Aldrin, iho. Nagapakayo kadi, Mami? Wen, naammoak ngamin nga adda manen babai diay amayo. Pinagpilik no asino kadakami ti pilienna. Daydiay, pinilina ti babaina. Isu a pimmanawen. Ket diak ammo no agawid pay ditoy balay wenno saan. Apay a kasdiay ni Daddy, Mami? Apay? Diak man ammo idiay amayo. Diak ammo. Idi damo, kabaelak pay met. Ngem kadagiti napalpalabas a bulan, kasla diakon kabaelan ti ar-aramidenna. Kasla bumtak ti barukongko gapu iti sakit a marikriknak. Sumubsobran diay amayo. Kayatyo kadin a sinaan ni Daddy? No maminsan, mapampanunotko metten dayta. Ngem no makitkitakayo ken ni Ayen, diak kayat a madadael ti pamiliatayo. Nabayagen a nadadael ti pamiliatayo manipud inrugi ni Daddy ti agbabai. Diak met kayat nga agrigrigatkayo gapu laeng kadakami ken ni Ayen. No kanayon met a dakayo ti saktan ni Daddy, sinaanyo lattan. Aldrin, iho. Dakayo laeng ti napateg kadakami ken ni Ayen, Mami. Awatanmi no talaga nga agsinakayon ken ni Daddy. Ti kayatmi ket makitadaka a naragsak. Banag a saan a mapasamak no agnanayon ti kaaddatayo iti poder ni Daddy. Mami, bagayko kadi met laeng toy suotko? La unay a, anakko. Ala, husto daytan a panagsarsarmingmo. Ayabam ketdin diay adim ta mapantayon. Amangan no ditay maabutan diay amayo iti opisinana. Saan kano met nga umay ni Ayen, Mami. Ania? Ni, apay kano? Adda kano palpasenna a project-da. Agurayto latta kanon ditoy balay. Kasta aya? Ala, partakam ngarud dita ta mapantan. Wen, Mami, agsapatosak la biit. Mami, addatan iti asideg ti station a nakaidestinuan ni Daddy. Wen, anakko. Kastoy nga oras ti break time ti amam. Urayenta biiten. Sigurado a rummuaren daydiay. Ania kadi ti planoyo, Mami? Diyo ibaga nga agpakaasikayo kenkuana nga agawid idiay balay tapno makaduatayo inton bigat para iti anibersarioyo ken kasangayko. Wen, iho. Padasek a kasarita ti amayo. Bareng kayatna ti agawid uray inton bigat laeng. Mami. Oh, daydiayen ti amam. Rummuaren iti police station. Umayka ta sabtenta. Felix! Daddy? Felix! Ania ti ar-aramidenyo ditoy, Marisa? Inkuyogmo pay ti anakta. Ni Ayen, sadino ti ayanna? Awan, Daddy. Nagbati idiay balay. Daddy, agawidkayo kadi idiay balay? Felix, pangngaasim. Agawidka koma met idiay balay. Uray ita laeng. Iti kasta, kumpletotayo met a mangselebrar iti kasangay ti anakmo. Ken ti anibersaryo ken ni Mami, Daddy. Pangngaasim, Felix. Agawidka koma. Saanak nga agawid. Felix. Talaga kadi a napatpateg ti kabitmo ngem dakami a pamiliam, Daddy? Dinak pagsasawan iti kasta, sika, Aldrin. Pudno met, saan kadi? Diyo kayat ti agawid idiay balay. Ngamin, mas kaykayatyo ti agawid iti ayan ti kabityo. Aldrin, anak, huston. Mabalin kadi, agawidkayon. Ket iti kaanoman, diyon gamden pay ti agsubli ditoy. Ngamin, uray kasano ti panangpilityo kaniak, diakon agawid idiay balay. Dakay lattan nga agiina ti mangselebrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saankayon a kayat a makita ken makadenna. Dayta ti tandaananyo. Sumubsobra na talaga ni Daddy. Isu la ngaruden ti nakabasol. Ngem isu pay la ti adda ganasna nga agunget. Anak. Diakto mapakawan ni Daddy iti inaramidna kadakayo. Saanto a pulos. Saan a kasta, anakko. Uray ania pay ti mapaspasamak, isu latta ti amam. Ikararagtayo laengen a sapay koma ta agbalin a naragsak iti baro a pamilia a buklenna. Ala, husto, Mami. Agsardengkay ngaruden nga agsangsangit. Kitkitaennatayon dagiti pasaheros iti bus. Wen, anak. Asidegta kadin iti terminal? Adayo pay a, Mami. Ti nasayaat, iturogmo pay tapno makainanaka. Riingenkanto inton asidegtan iti terminal. Diak met ngarud makaturog. Pampanunotek diay adim. Sigurado nga agur-urayen daydiay. Saan a bale, a. Paawidta metten, Mami. Wen met ketdi, a. Siak man ngarud ti maturog, Mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sadino ti ayanko? Oh, dika unay agkuti. Addaka ditoy ospital, adingko. Ha? Manang Virgie, ti maisasakak. Apay a kasla diak maigaraw? Ay, awanen ti maisasakam, adingko. Kapilitan a pinuted dagiti doktor gapu iti donor a nalak-ammo iti pannakatinnag ti naglugananyo a bus iti Rangkis. Ania? Imbag laengen a ta naispalka iti peggat, ket no agkaribusoytayen dagiti nurse ken dodoktor iti madama a pannakaoperam, kunak la ketdin no ania ti mapasamak kenka. Ni Aldrin, Manang. Sadino ti ayanna? Kumusta ti anakko? Marisa, adingko, patibkerem koma ti pakinakemmo. Ania ti kayatmo a sawen, Manang? Marisa, natayen ni Aldrin. Ania? Sigun kadagiti doktor, napuruan ti ulona. Isu a indeklarada a dead on arrival. Saan! Saan! Ti anakko! Nakakaasi met ti anakko! Basolko ti amin. Wen, basolko. Saanda koma a nadisgrasia no diak ida imbati idi immayda idiay opisina. No nagawidak la koma a kaduak ida, saan koma a napasamak ti kastoy. Awanen ti anakko. Natayen. Ket ti met asawak, baldadon ti maisasakana. Gina. Oh, apayen? Agluluaka met, Nani. Adda kadi parikut? Damagem pay laeng. Ket ammom la ngaruden a natay ti inauna nga anakko. Ha? Ay, kua, Nani. Basolko ti amin. Basolko. Honey, awan basolmo. Disgrasia daydiay. Isu nga awan ngarud mapabasol. Siguro a, ket agingga laengen idiay ti biag ti anakmo. Ken gasat met ti asawam ti agbalin a baldado. Huston. Panawannak pay laeng. Pangaasim. Kayatko ti agmaymaysa. Sige, sika ti makaammo. Agsubliak laeng idiay kusina. Tulongak pay laeng ni Manang Lorna. Awagannak laeng no adda kasapulam, ha? Diosko, ania daytoy a napasamak iti pamiliak? Pakawanennak koma, Diosko. Basolko. Wen, basolko ti kastoy a napasamak. Nasayaat met ta napanunotmo ti nagawid tapno umaymo aywanan ti asawam, Felix. Saan kadi nga agunget ti kabitmo? Ni Gina ti kayatko a sawen. Kua, Manang, kinapudnona, insinako ni Gina. Naamirisko ngamin a saan a maiparbeng ti pannakirelasionko kenkuana. Ay, pasensiakan, Felix. Ngem italekkon kenka ti kabsatko. Masapul ngamin nga agsubliakon idiay Hong Kong tapno agtrabaho. Saan pay a kabaelan ni Ayen ti mangaywan iti inana. Sika laengen ti namnamaenmi a mangaywan kenkuana. Gapu ta sika ket ngarud ti asawana. Wen, Manang, dika agdanag. Siak ti makaammo a mangaywan iti asawak. Agyamanak, Felix. Umaykan, baket. Bagkatenka nga ipatugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsublika kadin ditoy balay, Felix? Wen, ket siakon ti mangaywan kenka. Ngem kasanon ti trabahom? Amangan no makadisturboak laeng kenka. Nag-resign-akon iti trabahok. Adda met bassit naawatko a mabalin nga aramatek tapno makarugi ti uray bassit la a negosio. Iti kasta, adda met pakakumikumak kabayatan ti panangaywanko kenka. Ken adda pangalaantayo para iti inaldaw a gastostayo. Ngem kasanon ti panagadal ni Ayen? Dimon panunoten dayta, baket. Nakalasinen ti pagadalna agingga't agturpos iti kolehio. Siguradoka kadin iti desisionmo a mangaywan kaniak? Wen met. Ngamin, obligasionko dayta kas asawam. Ngem, amangan met no iti panangtungpalmo iti ibagbagam nga obligasionmo kaniak, ket saanka met nga agbalin a naragsak iti dennami iti anakmo. Saanmo a panunoten dayta. Ti napateg ket addaak ita ditoy a mangaywan ken mangprotektar kenka. Ikarik a dikayto pulos panawan. Daddy, sadino ti ayan ni Mami? Simmangpetka gayam, iha. Adda iti terasa ni Mami. Ala, agpelleskan. Kalpasanna, sumarunokan idiay ta agsasangotayo man a mangan. Nagragsak ket koman no adda pay ni Manong Aldrin ania, Daddy. Kumpletotayo koma a sangapamilia. Iha. Sayang, ngamin, awan metten ni Manong. Ken maysa, kasdiay metten ti kasasaad ni Mami. Saanen a makapagna gapu iti pannakaputed ti maysa a sakana. Adda asi ti Dios, anakko. Ammok ken mamatiak a dumtengto met la ti aldaw a masursuro ni Mamim ti magna babaen iti panagsaklayna. Wen, ngem saanen a kas iti sigud. Saanen a maisubli pay ti sigud, Daddy. Kangrunaan ti amin, saanen a maisubli pay ti biag ni Manong Aldrin. Sige, agpellesak la biit. Sumarunoakton idiay terasa, Daddy. Sabali ti panagsasao ti anakko kaniak. Kasla adda kayatna a pagparangen. Ngem ania ngay ngarud? Maawatak. Diosko, pakawanennak koma kadagiti amin a nagkurangak. Sapay koma ta mapakawannak metten ti asawa ken anakko. Ammom? Itayka pay laeng a buybuyaen, Felix. Naggagetka. Sika ti agluto, aglaba, aglinis, ken aminen a matrabaho ditoy balay. Malaksid iti dayta, asikasuennak, padigusen, sukatan, pakanen, ken patumaren iti agas. Kalpasanna, asikasuem manen ti mini grocery nga impatakdermo. Amangan no dumtengto ti aldaw a maumaka, ket panawandakaminto manen iti anakta. Saanto a mapasamak dayta, Marisa. Diakto pulos mauma nga agserbi kenka. Felix. Bay-am a sulnitak dagiti adu a nagkurangak. Ammok a dakkel ti nagbasolak iti pamiliatayo. No koma ta simmurotak a nagawid idi kadakayo. Nalabit a saan a napasamak ti kasdiay a trahedia. Pakawanennak, Marisa. Saan a rumbeng a nagbabayak. Saan a rumbeng a binaybay-ankayo. Adu dagiti pagbababawiak, ngem naladawen ti amin. Pakawanennak no nagbalinak a managimbubukod ket saan a pagwadan nga ama ken asawa. Ikarik a saanen a maulit pay. Pakawanennak koma, Marisa. Nabayagen a napakawanka, Felix. Agyamanak. Agyamanak ta inikkannak pay iti maikadua a gundaway tapno maurnos dagiti nagkamaliak. Ipatpategkayo unay. Ipatpategkayo kadagiti annakta. Ipatpategka met unay, Felix. Ket diakto pulos agbabawi a sika ti inayatko. Addatayon ditoy sementeryo, Mami, Daddy. Adda ita, nayurnoskon ti wheelchair. Daddy, mabalinyon a patugawen ni Mami. Sige, Ayen. Agyamanak, Felix. Pasensiakan no pinagkatnak pay agingga ditoy. Diak pay ngamin kabaelan ti agsaklay. Nangruna ket saan a nasayaat ti pagnaan nga agturong ditoy. Awan aniamanna, baket. Pakaidayawak a mangibagkat ken pagserbian ti asawak. Ay sus, agasem man dagita a panangbulbulam manen ken ni Mami, Daddy. Saanko a bulbulaan ni Mami, manakko. Pudno ti ibagbagak. Ikarik nga aramidek amin a kabaelak tapno mapagserbiankayo nga agina. Ngamin, kayatko a sulnitan dagiti nagkurangak. Naggasatak met kenkan, Felix. Adayo a nagasgasatak kenka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpetka nga asawa ken ina dagiti dua nga annakta. Saan la dayta, uray kasano kadakkel ti nagbasolak, napakawannak latta. Ket inawatnak manen iti numanon a gundaway a napasaktanka, ken ipapanawko iti dennam. Ala, huston, Felix. Kas nakunakon, nabayagkan a napakawan. Wen met ngamin, Daddy, agdramakayo manen. Immaytayo ditoy tapno i-celebrate-tayo ti kasangay ni Manong Aldrin. Ken ti anniversary-mi ken ni Mamim, a. Ay, wen ania. Happy birthday, Aldrin, anak. No addaka pay siguro a biag, sigurado nga adda metten apokomi kenka. Kailiwka unayen, anakko. Sapay koma ta napakawannak metten kadagiti nagbasolak kadakayo. Ammok a napakawannakan ni Aldrin, Felix. Kinapudnona, idi first death anniversary ni Aldrin, immayak ditoy ayan ti tanemna. Nagkariak kenkuana nga agsubliak iti dennayo ken ni Ayen. Ket ayaten, aywanan, ken dikayto pulos baybay-an. Kasla kaano laeng daydi. Ngem 10 a tawen gayamen ti napalabas. No sadino man ita ti ayan ti anakta, ammok a naragsaken daytoy. Nangruna ket tinungpalmo dagiti karim kenkuana, Felix. Agarup 15 a tawen metten ti napalabas manipud napasamak daydi nga aksidente. Ket ita, makunak a naragsakak, ngamin, uray kaskasano, sinublianannak ti asawak, ket naragsakkami nga agdendenna kaduami dagiti dua nga apokomi ken ni Ayen. Naaklonko metten daydi a pasamak ken ti pannakaputed ti maysa a sakak. Kaasi ti Dios, makapagnaak metten babaen kadagiti saklayko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisio a naglabasak, dinak binaybay-an ti Dios. Banag a pagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak a natibker a mangsango kadagiti pannubok ti biag. Ket nagbalin met nga inspirasionko ti napalabas tapno mangrugi manen para iti napinpintas pay a masakbayan. Makunak nga awanen ti dawatek pay iti Dios. Ngamin, impaayna aminen babaen iti naan-anay a panagbalbaliw ti asawak ken babaen iti panagballigi ti anakmi a ni Ayen. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Marisa. Kenka, pagayam Marisa. Dayawek ti kinatan-okmo nga agayat, pagayamko. Rumbengna laeng ti panangpakawanmo iti asawam, ngamin agassawakayo ket nagkinnarikayo iti sangoanan ti altar nga iti rigat ken nam-ay, ragsak ken liday, dikayto agsina agingga ken patay. Kunada a narigat kano ti mangitnag iti pammakawan. Nangruna no nasair unay ti riknam. Ngem kayatko nga iparipirip iti kaaduan a ti Diosto pay ket mamakawan. Datayonto la ketdin a tao laeng. Amintayo ket agbasol. Taotayo laeng nga agbiddut. Tunggal maysa kadatayo ket addaan karbengan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Ket aramatentayo daytoy tapno mangabaruanan para iti naragragsak pay a masakbayan. Ala kastan, pagayam Marisa, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo, papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ti pakasaritaan nga inta ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Divine, manipud San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, maysaak met kadagiti rinibo-ribo a naessem nga agdengdengngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Isu ti liwliwami kabayatan ti inkam panagtrabtrabaho iti inaldaw-aldaw. Ket pagyamanak unay no mapiliyo met nga idrama toy suratko. Kiddawek nga ilingednak koma lattan iti nagan a Divine. Nakapagsuratak met gapu ta kayatko nga ibinglay ti nagbalin a padasko maipapan ken ni Ayat. Nga isu ti makagapu no apay nga agingga ita ket balasangak pay laeng iti tawenko a 42. Rugiak ngaruden ti agsalaysay." Nana Feli? Ha? Steve, baro? Siak ngarud, Nana. Kumustakayon? Ay, nakaasi ti Dios, baro. Nasayaatkami met. Sika ngay, kumustaka metten? Di met maysakan a padi? Saan pay. Seminaristaak pay laeng, Nana. Ah, kasta aya, baro. Kunak ketdi a no naan-anaykan a padi. Saan pay, Nana. Ay, wen gayam, ni Divine. Kumusta metten? Okay laeng met, baro. Work from home. Isu a daydiay, adda laeng idiay balay. Saan unay a rumrummuar. Kasta kadi, Nana? Wen, bay-am ta ibagakto kenkuana ti panagkitata, baro. Planok met ketdi ti sumarungkar idiay balayyo, Nana. Ay, wen a, barok. Ammom met a welcome ka a kanayon idiay balay. Agyamanak unay, Nana, a. Sige ngarud, umayakto idiay balayyo. Apay, dimo kayat nga agbalinak a padi? Diak kayat. Ni, apay ngay? Ti kayatko, agbalinka a manongko. Kayatko nga sika ti agbalin nga asawa ni manangko a Divine. Agbagaykayo ngamin. Ania? Sika talaga, Olivia. Ti la malablabidmo. Ammom kadi, manipud idi pimmanawka, kanayon a malidliday ni manangko. Ha? Adu ti umay agpaspasiar kenkuana. Adu ti agar-arem. Ngem saan a pulos a naki-boyfriend. Oh? Peks man? Peks man, mamatay man. Pudno ti ibagbagak, Manong Steve. Promise. Siguro, ur-urayennak ania. Olivia! Steve? Divine, kumustakan? Okay-ak laeng met. Sika, kumustakan? Kaanoka pay a simmangpet? Ken apay nga addaka ditoy? Idi kalman laeng. Masapul ngamin a rummuarak iti seminario, sakbay a maordinanak kas maysa a padi. Iti kasta, maikkanak iti gundaway nga agpanunot ken agdesision no ituloyko ti agpadi wenno saan. Kasta kadi? Wen, Divine. Ay, wen gayam. Domingo ita. Makimisaka kadi? No kayatmo, agkuyogtan. Sunduenka. Wen a. Urayenka ngarud idiay balay. Ngem, amangan met no nalipatamon ti dalan a mapan idiay. Ha? Sika met. Malipatak aya met. Ket kanayon ti ipapanko idiay idi. Wen ngarud a, ken di met nabayagen a boyfriend-mo ni Manong Steve, Manang Divine? Di met isu laeng ti agmaymaysa a boyfriend-mo? Sangitka pay ngarud a sangit idi naammuam nga agpadi gayam ni Manong Steve. Ay sus, Olivia, ania kadin dagita nga ibagbagam? Steve, pasensiakan. Sige, umunakamin. Urayenka laengen idiay balay, ha? Kartingam ti agpelles, Olivia. Amangan no asidegen ni Steve. Saanak pay laeng a makimisa, Manang. Nasakit ngamin ti ngipenko. Saan a bali ta adda met kaduam. Inton umay a Domingoak laengen a makimisa. O, sige. Ngem ne, kitaem a, saanka nga agpaspastrek ditoy balay iti uray asino, agingga a sumangpet ni Nanang, ha? Wen kadi, Manang. Oh, adda ita ni Manong Steve. Hi, Manong Steve! Hello, Olivia. Apay a dika pay nakasukat? Saanak pay laeng a sumurot, Manong. Nasakit ngamin ti ngipenko. Ken maysa, kaduam met ni Manang, saan aya? Wen a. Ania ngay ngarud ti kayatmo a pasalubong? Chocolate, Manong. Ania a chocolate? Kunak man no nasakit ti ngipenmo, Olivia. Joke lang. Sika talaga, Olivia. Ala, umaykan, Steve. Mapantan. Amangan no maladawta iti misa. Aniaka kadi, Steve? Idiayka man sango a kumita. Anay ko, apay nga agkeddelka ngay? Nakapimpintaska talaga, Divine. Ania? Loko, kadagiti amin a dandani agpadi, sika laeng ti bolero. Kalpasan ti misa, mapanta pay mangan, sakbay nga itulodka idiay balayyo. Wen a, ninamnamakon dayta, Steve. Assuming ka talaga, ah. Hallelujah. The Lord be with you. And with your spirit. Kabayatan ti panagur-urayta iti makan nga iservda, adda itedko kenka. Ania manen dayta? Adtoy, lukatam. Sus! Kaslaka ania, Steve. Kasangsangonak la ngaruden. Ibagam kadi no ania ti kayatmo nga ibaga. Apay ngay nga adda pay laeng love letter mo? Diak ngamin kayat nga adda malipatak. No ngamin suratko, maibagak amin a kayatko nga ibaga. Ala, basaem. Itan? Iti mismo a sangoanam? Wen, kayatko a makita ti reaksionmo kabayatan ti panagbasam iti suratko. Uy, saanak nga affected ania. Sus, sige man. Kitaek man. O sige, basaem iti napigsa. Dear Divine, Ay, uy, my love. Shh, shh. Saan met a kasta kapigsana? Diak met kayat a mangngeganda amin ditoy restaurant. Ah? Ket isu met ti kunam, pigsaak. Diay duata la a makangngeg, a. Okay. Sige, ulitek a basaen, ha? Dear Divine, my love, no basbasaem ita daytoy iti sangoanak, kayatna a sawen, simmurotka kaniak a napan nakimisa. Ken immay nangaldaw iti paboritok a restaurant. Ammok a saanka a nalaka nga aw-awisen. Ngem gapu ta simmurotka, sulit metten ti mano a rabii a diak pannakaturog ken panagdandanagko. Ngamin, kamaudiananna, iti las-ud ti adu a tawen, nagkita ken nagkaduata manen. Os, diay agpayso. Pudno aya met a dika nakaturturog? Wen. Mano met a rabii, a? Iti ania koma a gapu? Madandanaganak ngamin. Kasano no addan boyfriend-mo? Kasanon no dinakon kayat a makita? Ania ngay koma ti pagdanagam? Kayatko a sawen, apay koma a madanaganka? Talaga siguro a kasdiay. No dandani makitamon ti tao nga inay-ayatmo unay, agdanag wenno agnerbioska. Hey, Divine. Napaulimekka metten. Ha? Ay, kua, Steve. Sika talaga, makapasuron dagita a liniam. Us, talaga kadi a masursuronka? Apay ngarud ngay nga agisemka? Ah? Ay, diak ammo kenka, Steve. Ituloyko man laengen a basaen. Iti iyuunegko iti seminario, ti ammok ket maminpinsankan a malipatan, ngem nagbiddutak. Isu nga ita ta naaddaanak iti gundaway a rummuar tapno makapagpanunot no ituloyko ti bokasionko kas padi wenno saan. Ginundawayak daytoy, ket inturongnak dagiti sakak ken toy pusok iti ayanmo. Apay, aginggatka ano ngamin aya ti kaaddam iti ruar, ha, Steve? Depende, a. No nakadesisionakon, mabalinko met nga ibaga a diakon ituloy ti panagpadik. Wenno agsubliakon iti seminario. Diakon kabaelan nga ilimed pay ti marikriknak. Iti panaglabas ti tawen, saan a nagbaliw ti panagayatko kenka. Ket ad-adda pay nga inayatka. Nangruna no malaglagipko dagiti panawen a nagkadkaduaanta. Dagiti nasam-it nga isemmo ken makaay-ayo a matam. Sika a kanayon ti adda iti panunotko. Sika laeng ti agtagikua ditoy pusok. Manipud idi agingga ita. Kasta unay a ragsakko no makitkitaka. Sika laeng ti babai a kayatko a makadenna agingga tungpal biag. Agay-ayat iti napudno, Steve. Oh, kunak man no saanka nga affected. Apay ngarud a nakalablabbasit metten dagiti pingpingmo? Ah? Saan met a? Makilkiligka ania? Saan ania? Ania ngay ti marikriknam ita? Mabisin. Ha? Ala, manganta ketdin. nagkitata laeng idi kalman. Ita, addaka manen ditoy balay? Apay, naumakan kaniak? Ah? Ay, kua. Siempre, saan. Sika man, dika man la maangawan. Adtoy, para kenka. Ah? Wow! Siomai! Ay, mabiit laeng, ah. Mangalaak iti mallukong. Ah? Umayka, mapanta idiay kusina. Ay, wen gayam. Kasla ni Ronnie tay nasabatko itay, ah. Ditoy kadi ti naggapuanna? Nakamisuot met. Kasla saan a maidrawing ti rupana. Ah, wen, kagapgapuna la unay ditoy balay. Agsubli-subli ngarud. Nagkulit. Aw-awisennak a rummuar, ngem diak immannugot. No kasta, nagasatak ngarud. Ah? Ni, apay met a nakunam daytay, Steve? Ngamin, kanayon a patgam ti kiddawko. Kayat kadi a sawen dayta nga adda namnamak kenka? Ah? Adda itaka manen, Steve. Siempre, sabalita met. Agkaubinganta. Nagsinata laengen idi simrekka iti seminario. Isu ngarud nga idi rimmuarak, ket sika a dagus ti binirokko. Imbag laengen ta awan pay boyfriendmo. Ah? Awanen iti bokabulariok pay ti maki-boyfriend manipud pinanawannak, Steve. Ania? Ah, mabalin kadi a maammuan no apay? Ah? Ay, kuan. Awan. Siak laengen ti makaammo no apay. Manang Divine, adda suratmo, oh. Naggapu ken ni Manong Steve. Ah? Manen? Ay, talaga a daydiay a tao. Mabalinna met nga ibaga iti personal. Ngem nagsurat pay laeng. Uy, makilkilig. Basaem ketdin, manang. Ay, sige. Dear Divine, naragsak nga aldawmo. Kas kapintas ti rupam a nakaisem ita a mangbasbasa ditoy suratko. Kayatko laeng nga ibaga nga awan nagbaliw iti marikriknak para kenka. Diak mabalin nga ilimed ti kinaragsakko tunggal agkita ken agkaduata. Kasla makitkitakon ti kinaragsakto ti buklenta a pamilia. Kas maysa a seminarista, ammok nga adda obligasionko iti Dios. Ngem ammok met a maawatannak. Ngamin, taoak laeng. Addaan rikna ken arapaap. Iti panaglabas ti aldaw, ad-adda a mariknak nga agayatak kenka. Mabalin kadi nga isublita ti naputed nga ayan-ayatta? Sisasaganaak iti amin a pannubok a dumteng kadata. No sungbatannak, diakon ituloy pay ti panagpadik. Diakon agsubli iti seminario. Sapay koma ta agbalinka met a napudno iti marikriknam. Numan bilang saanta nga agpada iti marikrikna, namnamaem a maawatak ti agbalin a desisionmo. Ibilangnak lattan kas maysa a napudno a gayyem. Toy agay-ayat, Steve. Divine, anak, rummuarka biit, adda bisitam. No ni Steve, pastrekenyo lattan, nanang. Saan a ni Steve. Rummuarka ngamin a. Asino ngay koma ti bisitak nga ibagbagayo, nanang? Ni kadi Ronnie? Saan a ni Ronnie, anakko. Asino ngay ngarud? Awan met namnamaek a bisitak ita, nanang. Ti ama ni Steve, ni Sir Lucas. Ah? Ania? Ni, apay kano? Ania ti gagarana ditoy balay, nanang? Ti nasayaat, rummuarka, anakko. Inka danonen idiay salas. Sika kano ti kayatna a makasarita. Naimbag nga orasmo, iha. Kasta met kadakayo, sir. Ania kadi ti maipaayko? Pasensiaka no nakadisturboak. Saan a bale ta mabiitak laeng met. Adda laeng kayatko nga ibaga kenka. Ah? Ania dayta, sir? Ammok a nagkaubingankayo iti anakko. Ni Steve ti kayatko a sawen. Sir Lucas. Ammok a nasingedkayo iti tunggal maysa. Ket saan a nailimed kaniak ti panagayan-ayatyo iti las-ud ti 7 a tawen. Ngem naputed dayta, gapu ta simrek iti seminario ti anakko. Ha? Rimmuar iti seminario ni Steve tapno masubok daytoy sakbay ti pannakaordainna kas padi. Ngem sika ketdin ti immuna a sinarakna. Banag a diak magustuan. Ha? Divine, iha. Ammom met, saan kadi? Ammom ti nagdalanan ni Steve gapu iti sakitna iti puso. Ammom met nga uray la awaganmi aminen idi a santo tapno laeng maispal ni Steve. Isu a pangngaasim, a. Dika koma agbalin a lapped para iti panagpadina. Makipakpakaasiak kenka, balasangko. Ammok a makasarakkanto met laeng iti lalaki a mangipateg kenka iti nalablabes pay ngem ti panangipateg ni Steve. Sir Lucas. Pasensiakan, iha. Ammok a nasakit. Ngem masapul nga aklonenyo a saan a dakayo ken ni Steve ti naituding para iti tunggal maysa. Olivia, itedmonto man ken ni Steve toy suratko. Naks! Iti kinaad-adu ti surat ni Manong Steve kenka, itam laeng a sinungbatan. Parang may something. Ay sus, awan a. Basaem a tapno maammuam ti sungbatko kadagiti suratna. Agpayso, Manang? Wen, basaem tapno mapnekka. Dear Father Steve. O, adda ita, ha? Father itan ti awagko kenka. Hala, apay ngay a Father, Manang? Kayatko nga ibaga nga ay-ayatenka. Ay-ayatenka unay-unay. Ubingta pay idi, ngem nariknakon nga ay-ayatenka. Uray idi simrekkan iti seminario, saan a napukaw ti panagayatko kenka. Aklonek nga agingga ita ket ay-ayatenka pay laeng. Ngem uray no ay-ayatenka, masapul nga agsakripisioak. Nasakit, ngem masapul nga isakripisiok ti ayatko kenka. Ngamin, adayo a napatpateg ti obligasion a sinapataam. Diak kayat nga agbalin a lapped ti panagayatko kenka iti panangtungpalmo iti bokasionmo. Panagkunak ket saanen a nasken nga ilaban ti maysa a relasion a manglapped iti misionmo. Nasakit man ngem masapul nga aklonek a ti lalaki nga inay-ayatko ket maysan a naan-anay a padi. Agtalinaed laengen amin ken ilagip dagiti ragsak a nagkadkaduaanta. Kanayon ti kaaddam kadagiti kararagko. Divine. Hala, nagsakit metten, Manang. Itedko ba talaga daytoy ken ni Manong Steve? Wen, Olivia. Itedmo nga ited dayta ken ni Father Steve. Nakabaybayagkanto met ngamin, Olivia. Kitaem man, o, napunnon ti simbaan, awanen pagtugawanta. Ay, wen ngarud, Manang. Ditoytan a likod. Adu met ti tugaw ditoy. Ken maysa, mangngeg met latta. Kapilitan a. Ala, umayka. Idiayta nga agtugaw. Iti kasta, mangngegta ti misa. Brothers and sisters, let me tell you a story. Ti love story. Tapno ad-adda nga interesting. Oh, naintrigakayo ania? Ni Father, naaddaan iti love life. Brothers and sisters, I used to have a girlfriend. Isuna laeng, ta idi simrekakon iti seminaryo, we have to break up. Ngem, grabe ti tamak kenkuana. Ay-ayatek unay daytoy a babai. Isu nga idi rimmuarak iti seminaryo, sakbay ti pannakaordainko, sinarungkarak daytoy. Bareng kunak no kayatnak pay. Ket no kasta man bilang, saankon nga ituloy ti agpadi. Agpaayak laengen iti Dios iti ruar ti simbaan, iti sabali a pamuspusan. Ay-ayatennak met, ngem mas pinilina ti nagsakripisio. Para kenkuana, importante a tungpalek ti bokasionko, ngem ti ayan-ayatmi a dua. Ammoyo, brothers and sisters, husto unay ti imbagana. Ngamin, iti panaglabas ti panawen, naamirisko a talaga a daytoy ti kayatko. Daytoy ti misionko. Ti pagserbiak ti Dios babaen iti panagbalinko a padi. Makunak a nagasatak, ngamin, imbes a yadayonak, saan, ta mas inyasidegnak pay iti Dios, kakabsat. Sapay koma, ta uray iti maminsan laeng, adda met maysa a tao a mangyasideg kadakayo iti Dios. No maminsan ngamin, adda dagiti pannubok a mangyadayo kadatayo iti Dios. Ngem agipatulod daytoy iti tao nga agbalin nga instrumento tapno agsublitayo met laeng kenkuana. Diak nalapdan ti panagarubos dagiti luak idi nangngegko ti boses ni Steve. Nakatataer iti suotna nga abito. Makaay-ayo dagiti mata ken isemna. Nasakit man ngem maragsakanak a mangkitkita kenkuana a mangar-aramid iti obligasionna nga agserbi iti Dios. Maragsakanak ngamin intuloyna ti panagpadina. Diak pulos agbabawi ngamin pinilik ti nagsakripisio para kenkuana. Makunak a sisasaganaak a mangipaay iti amin iti Dios ngamin amin nga adda kaniak ket naggapu kenkuana. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Divine. Kenka, pagayam Divine. Mabalin a planoen ti tao ti amin a banag, ngem ti pagayatan ti Dios ti matungpal. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaan ti biagmo, pagayamko. Iti adu a tawen a panaginnadayoyo ken ni Steve, nagtalinaed latta ti ayat iti puspusoyo. Ket iti panagkitayo manen, nabukel ti plano ni Steve para iti panagmaymaysayo. Banag a nagduaduaan ti panunot ken riknana no ituloyna ti bokasionna. Ngem gapu ta natan-okka nga agayat, insakripisiom ti ayan-ayatyo kas sagutmo iti Dios, nga iti kaanoman ket dimonto pulos pagbabawian. Luktam ngarud ti pusom nga agayat manen. Patiek nga ipaayannaka ti Dios iti lalaki nga ipategmo ken mangipateg kenka aginggat tungpal biag. Ala kastan, pagayam Divine, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan dagiti dramatayo. Maminsan pay, pagyamanandakayo manen iti anusyo a dumdumngeg iti inaldaw-aldaw. Agyamankami kadagiti likes, shares, comments, greetings, ken suggestionsyo. Toy pagayamyo, Freya Simsim, a mangibatbati iti naimbag ken naragsak nga aldaw kadakayo amin. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.